Tipra Motha long live. Bubagrani twidulmung bai Tripura haste Greater Tipraland salamna. জবাব চাই, জবাব চাই। বছর 50,000 বেকার চাকরিজীবী লোকের কোথায় গেল? জবাব চাই। জবাব চাই, জবাব চাই। Tini je norok Phakutoisa hatio je lama, bazaro je lama himbotok khlaimani, tamno twi khlaimani kok? Tini chwng lama himmani mul karon wngkha je rajyogo BJP netritwadhin je sorkar choli tongo tabuk, dike dike Tipra Mothani upore hamya kok silchamani, aboni protibad khaiwi rajyogo dike dike khun sontras wngkha ebong Tripura hamkraini bagwi je sorkar achukmani, je sorkar boni noitik daitto tei kichu khailiya, bishes khe chini Tiprasarokni elaka unnayonni bai kunu kichu lam rwjakliya. Aboni bagwi Tripura rajyogo je ekta poristiti srishti wngkha, aboni bai khub hamya, hamyani bagwi tini chini je Tipra Mothani torof theke chini Phakutoisago chwng tini lama himlaio, chwng khaduma misil, ei khaduma misil chini suru Phakutoisa mangya, sara elakao no khaduma misil cholenai. Tripura rajyogo Tiprasano uklogo tonwi rajniti wngmaya, Tiprasano bwskang tonwi rajniti mangnai. Aboni bai bubagra je nahormung samani je Greater Tipraland ma rinai. Greater Tipraland maya sak Tripura rajyoni Tiprasarokni choba andolon abo choglak. Tripura rajyoni choba andolon kwrak wngnai, din din tabuk kwrak wngwi tongo je Greater Tipraland Tripura rajyogo ma rinai. Abono kok jotono hambai, kok thumnairokno jotono hambai. Paithak kok sir, tini je lama himbotogo sabo sabo phaimanjak phaikha? Tini lama himbotogo chini party ni adong song, yo chini Abhijit Tripura, ni amchaini no, tarpore Jinet Debbarma tongo chini aro Central YTF ni Working Committee ni je chini General Secretary, tarpore chini District Committee ni member songrok tongo, zonal, sub zonal rokni member tongo, chini Paritosh Debbarma zonal chairman phainani kok tongo, srapsani bising phai supainai, motamuti chwng joto leaders rok aro jotono tongo, elakani chairman, vice chairman, members rokbo tongo.